Coucou les amis, j'espère que vous allez bien. Nouvelle aventure et un nouveau copain. Le petit loup et le grand méchant loup. Alors c'est parti. Petit loup montre ses quenottes qui pointent et s'écrie d'une voix terrible. Je suis le grand méchant loup et j'ai une faim de loup. Le grand méchant loup dit sa maman. Alors on a peur. Bien sûr qu'on a peur, dit son papa en riant. Loup ouvre grand la gueule et grrr, dévore tout cru ses parents. C'est bien beau de manger ses parents, mais que vas-tu faire maintenant que tu es tout seul? Je vais manger le petit chaperon rouge et les 3 petits cochons, répond Loup en bondissant hors de la tanière. Mais il va bientôt faire nuit. Loupitou, tu n'as pas peur du noir? Les grands méchants loups n'ont pas peur du noir. Dehors, l'ombre épaissit, Petit Loup hésite. Et puis il prend son courage à 2 pattes. Je suis pas inquiet, se dit-il. Pas du tout. J'ai des griffes, j'ai mes dents. Il s'enfonce très lentement dans la forêt, se glisse derrière les arbres et soudain bondit par surprise sur un chaperon rouge imaginaire, puis un petit cochon. Aux airs de marcassin, Petit Loup jubile. Il n'a jamais autant ri de sa vie. Partout où il passe, les animaux se sauvent en criant. Oh loup, sauvez-vous, voilà le loup. Loup se retrouve bientôt seul à jouer, seul dans la grande, la sombre forêt. Hé, les amis, revenez, c'est moi, loup. Il imagine pas combien de petits yeux fixent le guet dans les buissons, combien de petits museaux se retiennent de rire en le voyant ainsi désempéré. Il s'alarme, il court, il appelle. Mais répondez-moi, la nuit tombe, que vais-je faire? Que vais-je devenir sans vous? Petit Loup se tait. Désormais, il n'a qu'un désir, rejoindre au plus vite la tanière et se jeter dans les bras de ses parents pour leur dire qu'il les aime, qu'il ne les mangera plus jamais. Il court, il court, il court, mais il est déjà trop tard. Maintenant qu'il fait noir, il lui est impossible de retrouver son chemin. Petit Loup gémit, il a peur des branchages qui craquent sous ses pattes, des racines qui le font trébucher, peur de ses frôlements, de ses cris étranges. Il se recroqueville, se fait tout petit. Mais de partout des ombres surgissent, le touchent, le poussent, dansent, avancent, reculent, le bousculent. Oh, mais qu'est-ce que c'est qui va là? C'est la chauve-souris, le crapaud, le hérisson, enfin toutes les bêtes de la nuit qui s'y mettent. Laissez-moi, je ne vous ai rien fait. Allez, disparaissez, disparaissez. Soudain, le hibou pousse une longue plainte, si lugubre que Loup presse ses oreilles de ses 2 pattes. C'est sûrement le loup, se dit-il. C'est le loup, il va me manger. Loup se met à pleurer, ses parents et appelle ses parents. En voyant ses larmes, les animaux de la nuit s'inquiètent. Qu'as-tu? Mais qu'est-ce qui se passe, Loupiou? Et Loup de sangloter. Maman! Oh, comme c'est touchant! Le grand méchant loup réclame sa maman. Allons, sèche tes larmes, petit, lui dit le hibou, en le prenant sous son aile. Nous allons te raccompagner chez toi et te mettre au lit, ajoute la chauve-souris. Au lit? Et tous ensemble, les animaux de la nuit entourent le petit loup et l'emportent jusqu'à la tanière. Un dernier sanglot, et Loup saute au cou de son père, se réfugie dans les bras de sa mère. Elle le berce tendrement. Regardez comme il est tout mignon, disent les animaux de la nuit. Et sage, si sage, il s'est endormi. Bonne nuit, petit loup. C'était la fin de notre histoire. J'espère vous retrouver très très vite avec une nouvelle aventure et un nouveau copain. Et n'oubliez surtout pas de s'abonner pour plus d'aventures et plus de lectures. Bye bye!